U kraljevstvu ispunjenom čudom i zadovoljstvom, soba princeze Elizabete stajala je kao magično utvrđenje, gde su se snovi razvijali u živopisnom životu kroz njene očaravajuće crteže. Svaki potez njene olovke bio je kao tkivanje niti mašte u tapiseriju avantura koje su čekale da budu istražene. Dok su zlatni zraci sunca veselo plesali kroz njene prozore, princeza Elizabeta osjećala je uzbuđenje u svom srcu, žudnju za avanturom koja je dostizala izvan zidova njenog dvorca. Bilo je kao da nežni dodir sunčevih zraka šapuće priče o dalekim zemljama i nepoznatim misterijama, pozivajući njen avanturistički duh. S gracioznim mahom njenog magičnog olovka, princeza Elizabeta uthnula je život u svoje crteže i zajedno su se uputili na putovanje u kaleidoskopsko kraljevstvo koje je ona izmaštala. Svaki potez, svaka linija cvetala je u kraljevstvu prepunom živih boja, šarmantnih stvorenja i skrivenih čuda koja čekaju da budu otkrivena. Ali njihovo radosno istraživanje brzo je potamnjalo na nadolazećim senkama tame koje su pretile da progutaju zemlju. Sa neumitnom hrabrošću i odlučnošću, princeza Elizabeta i njeni pouzdani saputnici krenuli su na plemenitu misiju da pobede zle sile i vrate harmoniju u svoje voljeno kraljevstvo. Usred iskušenja i nevolja, oni su nastavili napred, suočavajući se sa zastrašujućim protivnicima i prolazeći kroz opasne prepreke koje su testirale njihovu odlučnost. Ipak, sa vezom izgrađenom u prijateljstvu i ojačanom neumitnom hrabrošću, svladali su svaki izazov, skupljajući moćne artefakte duž puta kako bi im pomogli u njihovom plemenitom poduhvatu. U ključnoj borbi protiv sinistrih snaga tame, princeza Elizabeta i njeni hrabri saputnici izašli su kao pobednici, razbijajući prokletstvo koje je držalo kraljevstvo u svom zaledenom stisku i donoseći zračenje zore nade i obnavljanja. Dok sunčevi zraci probijahu kroz preostale oblake, osvetljavajući nekada zamagljeno kraljevstvo svojom nežnom toplinom, radosni uzvici odjeknuli su zemljom. Princeza Elizabeta i njeni verni prijatelji vratili su se kući kao poštovani heroji, njihova srca gorela su obećanjem novih avantura koje ih čekaju na horizontu. Pridružite nam se u iščekivanju sledećeg uzbudljivog poglavlja putovanja princeze Elizabete u čarobnoj potrazi, gde se bezgranična mašta susreće sa bezgraničnim mogućnostima. Držite vaša osetila nasočena na više čarobnih priča i uzbudljivih avantura isključivo na Wonder Kids.